אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש שכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה ויאמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נערה ותולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגה סריס המלך שומר הנשים ונ נתון תמרוקן והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב הדבר בעיני המלך ויסכן איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכד נצר מלך בבל והיא אומנת הדסה היא אסתר בת דודו כי אין לה אבהם והנערה יפה תואר וטובת מראה ובמות אביה ואימה לקחה מרדכי לא לבת ויהי משמע דבר המלך ודתו ובהיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגי ותלקח אסתר אל בית המלך אל יד הגי שומר אנשים ותיטב הנערה ועיניו ותשח חסד לפניו ויבהל את עמוקיה ואת מנותיה לתת לה ואת שבע נערות ערויות לתת לה מבית המלך וישניה ואת נערותיה לתור בית הנשים לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי ציווה עליה שלא תגידו בכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה ובהגיעתו נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש כי כן נמלאו ימי מרוקן 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשר סמים, ותמרוקי אנשים, ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמר, הנה תן לה לבוא, אמא, מבית הנשים, עד בית המלך בערב, היא באה, ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני, אל יד שעשגה, סריס המלך שומר הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה, המלך ונקרא ושם, ובהגיע תור אסתר, בתוויך אל דוד מרדכי אשר, לקח לו לבת לבוא אל המלך. לא ביקשה דבר כי אם את אשר יאמר הגי סריס המלך שומר אנשים ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה ותלקח אסתר למלך אשוורוש של בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת משנת 7 למלכותו ויהב המלך את אסתר מכל אנשים ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות וישם כתר מלכות בראשה וימליכיה תחת ושתי ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר והנחה למדינות עשה ויתן מסעת כיד המלך ובהיקבץ בתולות שנית ומרדכי יושב בשער המלך אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה ואומנה איתו בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך כצף בגתן ותרש לסריסי המלך משומרי הסף ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויוודע דבר למרדכי ויגד לאסתר המלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי ויבוקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על עץ ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך.